Ayaz Müzik Aletleri kanalımızda bugün az önce sesini dinlediğiniz tam profesyonel bağlamayı tanıtacağız. Gerçekten böyle eline alan kişinin beğenmeme gibi bir lüksü yok arkadaşlar. Böyle parmak baskılarınızı çok rahat yapabileceğiniz, aktarmalar, çarpmalar, çekmeler, bütün hareketleri çok rahat bir şekilde alabileceğiniz, teller arasında çok rahat bir şekilde dolaşabileceğiniz bir bağlama. Tam profesyonel bir bağlama. Artı benim kendi bağlamalarımı yaptırdığım ustanın elinden çıkmış bir bağlamadır. Ustamıza da ayrıyetten selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Ellerine sağlık diyoruz. Gerçekten tertemiz bağlama yapıyor kendisi. Bu işin üstadıdır. Çok da tebrik ederim. Çok da severim kendisini. Tüm bağlamalarımı da zaten ondan yaptırdım. Evet, bağlamamızı bu kadar çok övdük. Gerçekten övgüyü hak eden bir bağlama arkadaşlar. Böyle keşke uzakta olan arkadaşlarımız da gelse, görse, böyle elini alsa, o hissiyatı görse diyebileceğimiz bağlamalardan bir tanesi. Bağlamayı ben genel anlamıyla size göstereyim. Bu kadar övdük. Bir görün arkadaşlar. Teknesi dut ağacından yapılmıştır. 41 santim boyunda yaprak bir tekneye sahiptir. Tabi biraz özel bir şekilde tekne formu verilmiştir. Kapak ladindirama tabi yine özel bir şekilde seçilip yapılmıştır. Yani kapağın çökme riski %0 diyebiliriz. Üst tarafta ses çıkış yeri yok. Çünkü ustamız burada işi bildiği için tek kafesten de o ses gürlüğünün netliğini ayarlayabiliyor. Arka tarafta tek kafesi var. Görsellerini de görebilirsiniz. Sap ağacımız maun ağacından yapılmıştır. Ön tarafta sapın kenarları çıtalarla dönülmüştür. Klavyemiz de yine maundur ve sedefler %100 orijinal sedeftir. Çakma değildir. Sapın kenarları da yine çıtalı olarak karşılıyor bizi. Kulaklarımızda gül ağacından yapılmıştır. Çok rahat akort yapma imkanı bunlarda mevcut. Yani milimetrik bunları rahat bir şekilde çevirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten başta da dediğim gibi bağlama bütün övgüleri hak ediyor. Elimizden gelse de böyle bir 5-10 türkü daha çalsak, videonun içine sığdırsak ama çok uzun video olacağı için biz kısa kısa çaldık başta diyoruz. Her yerden sesi net bir şekilde duyabiliyorsunuz ve perdeler de 0'a 0 hatasız bir şekilde düzenlenip yapılmış. Evet, bağlamamızın yanında Türküler Ayaz'da yeni çıkan bağlama metot kitabımız sizlere hediye olarak gelecek. Tabii ki bağlamamızın yanında kısa sap bağlama teli yollayacağız. Kaliteli olan piramit tellerden yollayacağız. Bir takım içerisinde mızrabı var. Ve bağlamamızın yanında şöyle suya darbelere dayanıklı sırt askılı kılıfı da hediye edeceğiz, bunu söyleyelim. Bağlamamızın 3000 TL fiyatı vardır. Fiyat biraz yüksek gelmiş olabilir arkadaşlar ama inanın ki bu bağlamaya bu verilen para az bile. Çünkü gerçekten uzun ömürlü, iyi baktığınız süreçte hiçbir sıkıntı vermeyecek bir bağlama. Bunu da söyleyelim. Yeter ki iyi bakın bağlamaya. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kargo ücreti de Türkiye içi dahil ücret ödemeyeceksiniz. Gerçekten çok böyle oturaklı, güzel, kişinin de eline oturabilecek tertemiz sesle çıkan bir bağlama. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle.
Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıdan da Ayaz Müzik Aletleri bağlama tanıtım ve satış kanalımıza abone olabilirsiniz.